Sombong banget di bang rokok aja juga. Orang apa RT? Sekedar jadi RT mah namanya nanti minta rokok bagi, apa sih salahnya? Ini yang gue pikirin. Nah, makanya gue dengar berita ada orang baru masuk ke desa kita, ke wilayah kita. Kalau emangnya Yul, Ren, Yul, oi, mau udah belanja nggak nih? Bang Kura. Ren, Tumben Bang Kura. No, seger-seger nih sayurannya tuh. Tumben sayurannya masih banyak. Dari pagi nih, Ren. Sekarang mah Bang Kura, kalau sayuran beginian mah nggak usah dibawa ke sini. Emang kenapa? Soalnya dunungan saya kan yang perempuan sekarang yang mau tahu yang udah kagak ada di lama. Jadi sekarang dunungan saya suka makan nasi bungkus. Kalau doyanan saya di sini tinggal sendiri. Ya udah bosan yang begini. Juragan lu biasanya kan doyan bayam. Ini demi vitamin ini. Vitamin bukan petamam. Vitamin. Vitamin, vitamin. Mat, biasanya malu pesen ini, Mat. Apaan? Lu mau ngapain, Mat? Belanja ya? Nih lah. Lalap Ini ini lah. Bung Kuro nih. Boncis, boncis. Buncis. Boncis, lu makan boncis, udah boncis kecil, lu kecil bikin kuntet lo. Boncis. Awak kalau kuntet makan yang gede-gede. Bego. Istrinya boncis, Apa lagi? botrol, botrol. Bortrol. Wortel. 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 Iya. Wortel, wor. Bisa wor gitu. Wor. Nah, Apa lagi, iya. Mat? Kangkung. Jangan mamat dulu dong, lah deh, saya duluan dong. Ah. Lah, lu sih lu belakangan apa lu? Kalau kangkung ngantuk. Hah? Ngantuk. Biarin, biasanya kan beli kangkung malu biasanya. Kagak bisa. Ini hari Nggak mau. boncis. Buncis. Botrol. Buncis nggak ada, ini aja sawi tadi. Hah? Sawi aja, sawi. Kalau masalah boncis masalah Sawi, gampang, ayam. Mat. Ini belum di Bang Kuro. Halo, Selamat pagi. Apa kabar kok? Mau beli sayuran nih? Oh, nggak, saya nggak perlu sayur. Mau belanja ya? Ambo orang kayo. Ayo. Sayuro. Orang kayo. Sayuro, apa sih sayuro? Orang kaya bukan sayuro. Oh, orang kayu, kayu jati, kayu mana? Kayu kapuk. Orang kayu. Orang kayo tuh maksud saya tuh orang kaya. Orang kaya. Kamu jual begini susah, lama susahnya. Kamu nggak bosan jadi orang miskin? Hah? Nggak bosan jadi orang miskin? Siapa yang bosan? Mau kaya? Hah? Lama kayanya kalau dagang sayur nih. Gimana dia mau kaya dagangan segini Mau keuntungannya? kaya? Coba Ah. kamu lihat saya. Hah, hah. Nah, ada apa di dalam? Oh, Hah? Duit. Mat, Ini duit, Mat. kok ada duitnya? Itu kamu Herman kan? Apa? Herman. Heran kan? Heran. Ah, Heran. ini namanya pitih alias dokat alias doku. Ini. Iya. Kok itu bisa? Oh, ada duit di sini. Jangankan di timun, di terong juga bisa ada uang. Ah, mana mungkin? Kamu nggak percaya? Mana mungkin? Ada. Mana mungkin? Diapain? Dagang udah habis nih. Ya toh. Diapain? Oh. Wah, bener. Bener ya. Wah. Wah, kalau Hebat juga nih. Dengar dulu. Ini baru yang ketek-ketek. Oh, ketek temen dengkul. Ketek temen Amat belanja. Ketek. Ini kan, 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 ada terong jadi duit. Ah, maksud Itu saya, barusan. maksud saya ini baru yang ketek-ketek. Iya, ketek temennya apa? Bapak mau tahu kehebatan saya? Tapi ilmu saya tidak sembarangan orang. Iya, Ya tidak semua. Kamu lihat nanti di sini ada apa? iya. Kamu lihat tuh. Kopat kapit barang Itu dagangan saya. Ah, Dagangan kamu saya. mau buktiin ada apa di sini? Hah? Ada apa? Lah, Dek, Wah. 20, 20. Dagangan gua, ini dagangan gua. 20, 20. RT, kayaknya nih kalau kita beliin cat 2 kaleng lagi sih, kalau misalnya Pak Lurah kebetulan kontrak kemari, nggak mungkin ya saya, Pak RT. Wah, bener-bener posis kambing RT 9, RW 7, hah, bisa dibuat contoh sama RT-RT lain. Cuman yang namanya warga ini suka salah pengertian aja selalunya Pak RT. Masalahnya bukan apa-apa. Saya sering ngomong, silakan Anda ngontrak. Silakan Anda mau ngontrak ya. Ya, pulas. Pak RT, maksud saya bukan apa-apa. Kalau emang si Kurdi itu tetap membangkang, saya akan ambil tindakan. Contohnya, masalah, aduh, contohnya, kepala gua kepentok. Aduh, saya mau Ngomong udah kemana-mana, masih tidur aja. Nih, Ih, apa? Tuh lihat, kabang-kabang penuh. Coba, warga mana katanya kemarin ada kebersihan, ya kan? Ini kalau abang-abang nggak disapuin. Coba kalau baru datang, saya aja yang disalahin. Sekarang ke rumah saya. Apaan? Ini cat kayak beliin dua kaleng nggak habis. Nih si kambing cat. Dari merek. Merek kata ketiban Pak RT. Ini di cat. Nih. Ini ngomong-ngomong nih nanti mecat lagi nih, Li, ah. Bakar angguran. Kata ngomong cat kagak denger. Saya juga maksudnya ini cat. Nih. Jadi kalau dicat kan bagus. Lah, bukan apa malu kalau ada ini ada yang datang dari kecamatan apa. Makanya Pak RT, saya juga lebih begitu masalahnya. Tahun yang sudah kita dapat juara berapa ya? Juara kedua. Wah, Kedua, apa? Juara kedua dong. Ketiga. Waktu dua kali dia denger. Juara kedua kita. Iya kedua. Tapi itu satu kebanggaan kita. Di samping Pak RT menjadi RT, warga ikut mendukung. Piagam dulu mah penuh, Li. Hah? Piagam. Oh dari Pak Wali Kota, dari mana Pak RT? Lu kenal nggak piagam lo? Piagam kan yang begitu tuh, dari kertas tuh. Nah, ada tanda tangan. Piagam mah segini nih, dari kertas lebarnya segini nih. Dari kertas. Ngomong-ngomong, Pak RT ngerokok mulu. Bagi apa tuh Pak RT? Yang penting aman. Iya itu mah. Masa Pak RT ngerokok saya kagak. Pokoknya yang penting asal kita mau bekerja juga masyarakat mah bantu, Li. Iya itu udah beres. Ini maksud saya rokok sebatang Pak RT. Saya kan nggak enak, asem mulut Pak RT nggak ngerokok. Lurah juga senang. Rokok! Masa giliran gua ngomong aja nggak tahu akur? Lurah. Kebon. Permen. Nunjuk. Enggak. Maksudnya rokok. Yang mana? Nih, yang ini baham habis. Lu nunjuk gigi. Maksudnya rokok atuh. Ya, kagak dengar. Rokok tuh. Sombong banget di bang rokok aja juga. Orang apa RT? Sekedar jadi RT mah namanya nanti minta rokok bagi apa sih salahnya? Ini yang gua pikirin. Nah, makanya gua dengar berita ada orang baru masuk ke desa kita, ke wilayah kita. Kalau emangnya 1 kali 24 jam dia nggak laporan, kita ambil tindakan sesuai peraturan. Loh, kok lu nggak laporan ke gua lagi? Apa dia belum laporan? Lah bagaimana ngelaporinnya? Lu harus laporan dong sama gua. Ya kalau emang orang itu saya tunggu 1 hari ini tetap nggak laporan, liatin, saya palanin. Tapi dia datang rumah lu. Kan belum nyampe. Apaan sih Bapak RT? Selamat datang, Pak. Nih, Iya nih. Lagi nggak kerja di rumah. Gembira terus saya. Pre. Pre. Ya lu nggak sekolah. Emang kenapa? Permisi jangan teriak begitu dong, gue butuh jantung lu. Bukan soalnya saya gembira, Pak Hansip. Gembira sih gembira, tapi hargain dong RT dong. Kalau Pak Hansip pengen punya jam tangan 1 jadi 2 karang-karang ini. Banyak orang di kampung kaya mendadak sekarang. Asal dengar kata saya juga kaya mendadak. Yang Pak Amir. Iya, Pak Amir. Yang Pak Amir. Iya, di rumah Pak Amir nanti. Berapa bulan dia ya? Apaan nih? Nah, lu rasain lu, cuma urusannya lain ya tuh. Ini apaan? Bulan kemarin ngasih nggak dia? Kalau ronda ngasih 20. Yang bulan kemarin? 20.000 ngasih dia. Yang bulan mana? Yang bulan kemarin. Bulan Maret, Maret Arpil. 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 Itu Martil. Nih gara gaji nih. Iya. Ini bukan urusan ini bukan. Ada orang bener-bener istimewa. Si Mamat nggak punya duit, begitu di kantongnya nggak ada duit, begitu kata, ah, punya lo duit 10.000, bener 10.000. Nah makanya hari Minggu besok mau ada pertemuan. Ngapa cerita Pak? Ngapa cerita itu? Bener kagak apa kagak? Iya ada pertemuan Pak RT. Yang siapa nih? Ini ada tetap ada orang baru, namanya kalau nggak salah, oh namanya nggak penting, orangnya ada sih. Jadi dia bisa ilmu sulap. Tapi lengo. Lengo. Lakinya kemana dia? Kagak, dia orang laki mah nggak. Ini bukan orang perempuan, orang laki. Dia punya ilmu sihir, ilmu sulap. Jadi asal kita naruh duit, ini rencananya naruh duit 100, jadi 1000. Bisa jadi 2000. Orang cakep juga tapinya. Apaan? Asal gue balik kemari. Langsung balik ke situ, jing kata ke dia tuh pada jengking. Boleh kalau orang cakep mah. Gua kan pengen punya bini gua juga, Li. Ini yang mana sih urusannya lo? Pak RT, ini bukan urusan orang cakep. Ini urusan ilmu sihir. Urusan sulap. Oh, itu jangan. Lah, kok jangan? Soalnya belum cerai emang nggak berani gua.